Oherwydd clochda'r balch dy big a threm drahaus ar dir y lord, mi fy nhw'n heno gael dy gig yn rhost am heithyn ar fy mord a byw yn fras am hynny o dro ar un a besgodd braster bro. Geiriau ar Williams Parry ni gerdd y manan yn atgoffa ni mae rhywbeth arbennig i'r lord oedd Saethu Ffesant yn y dyddiau a fi. Ond erbyn hyn, mae'r gamp wedi tyfu mewn poblogrwydd drwy Gymru a thu hwnt a llawer iawn mwy o bobl ifanc a diddordeb erbyn heddiw. Dydw i yn fawr iawn o saethwr fy hun, ond dwi am gwrdd â rywun sy'n mynd i roi ambell i ganllaw i mi. Mae'r ddelwedd arferol sy'n gyda ni o bobl sy'n Saethu Ffesantod yn dra gwahanol i'r gŵr ifanc yma. Myfyriwr 16 oed ydy'r Rhys Davies sy'n dilyn cwrs yng Ngholeg Meirion Dwyfor, Glyn Llifon i'w baratoi fod yn gipar. Ac ers rhai misoedd bellach, mae o wedi bod yn gweithio yma i Syndicate Iocws sy'n rhan o stad hanesyddol Newborough. Lle ddath y diddordeb na? Ti'n bod, lle gychwynnodd o? Jyst mynd i saethu fo dad ar benwythwysia, gychwyn mynd i gira ar stad lleol. Ac wyt ti hefyd, dwi'n dallt, yn derbyn rhyw fath o hyfforddiant ar hyn o bryd? Ynddo, dwi'n mynd i Coleg Meirion Dwyfor yn Glyn Llifon am wsos bob 7 wythnos. A dwi'n sylwi, mae gen ti rhywbeth dan dy fraich fan'na. Wyt ti'n trio deitha i bod rhaid i fi wisgo hwnna, ne? Ynddo, sori. Pam ddylwn ni wisgo hwnna, wan? O, mae rhan o traddodiad o saethu. A beth sy'n gen ti mae gyd? Mae gen ti gap? Cap flat i chi. Ie. A tei hefyd. Roi, o dipyn o gamp cael fi i wisgo tei. Pam bod o'n bwysig bod un fel fi yn saethu efo tei? Mwyn dangos parch i'r adar ydych chi'n saethu. O, reit e. Wel iawn, awn ni ati te. Ia, iawn lle. Mae'r diwydiant yn un dylanwadol o fewn y sector amaethyddol yma yng Nghymru, gan iddo gyflogi 2600 o weithwyr llawn amser, ynghyd â chefnogi dros 340 o swyddi cadwriaethol. Mae'n dylanwadu ar reolaeth dros 500,000 o hectarau o dir. Mae hefyd yn cyfrannu 73 o filiynau o bunna i'r economi bob blwyddyn yng Nghymru. Wel, dyma fi wedi cyrraedd y lleoliad cyntaf dwi wedi gwisgo erbyn hyn yn addas ar gyfer y profiad, a dwi'n edrych ymlaen i fynd ati i saethu. Wel, Rhys, beth ydy dy ddyled swyddau di rwan fel cipar ar ddwrnod fel heddiw? O, fel arfer fe'n mynd efo'r bobl sy'n curo i wneud siŵr bod nhw'n mynd ffordd iawn. A weithiau fyddai'n rhaid y gynnau allan o flaen y lleoliad yna, mwyn iddyn nhw gael saethu. Be di'r atyniad eich sy'n gredu ti ddod allan ar benwythnos y sefyll mewn cae glyb? Dwi'n mwynhau dod allan efo'r ci. Dwi'n cael pleser yno, dwi'n gweld y ci yn weithio a dwi'n mwynhau saethu. Y blwyddyn nesaf mi fydd Rhys yng ngofal siwt enwog Bodian sydd drws nesaf i Iocws. Bydd yn gweithio gyda'r rheolwr, John O'Garton, sydd wedi llwyddo i brynu'r hawliau saethu gan stad Newborough. Dyma'r tro cyntaf erioed i unrhyw un ar wahân i'r stad berchnogi'r hawliau saethu. We've recently brought Bodvane shoot, which is a 4,000-acre shoot just down the road. We were quite lucky to stumble upon it and to buy the freehold of the shooting rights. For the last few years, it's just been shot as a rough shoot, so there's not been many pheasants wandering around. Right. So we're looking forward to getting back, putting some pheasants down, releasing some pheasants, and getting it back to its former glory. Wedyn, ti'n gwybod lle ydy yn hiriogaeth i rwan? Dwi'n sefyll fan hyn, ynddo? Mae yna rhywun arall ochr arall, mae yna rhywun arall y mancw. Lle dwi'n ar hawl i saethu? Jyst o'ch blaen chi rhwng 10 a 2 yma yma wan, ac yn reit uchel. Reit uchel, uwch ben lefel y coed o leia lli, ia? Ia. Na chdi. A chi yn dwad amdano ni wan. A dyma ni di methu. Eto? Ia. Chi agor o gwn eto, reis. Yep. A gartre ni fewn. Gartref bwcad. Dyma ni. Oes am byd yn arbennig am y ffordd dwi'n gosod y gatrisen? Na, gys, na. Nes mewn yn siagor rhwng bach, ia. Dyna, so well, chi wedi cymryd hwnna rhwng bach yn gynt. Bach yn gynt, reit. Bach fy chi fel la. Na chdi. O'n i'n meddwl, mae'r nghefn os o'n i'n nesaf, dweud gwirth ydi? Dwad hwnna. Lle mae hon mynd i ddod? Ia, cyrwch chi. Diaw. Ni di methu un arall. O'r arglwydd. Dwi'n dechrau sefydlu rhyw fath o drend fan hyn, dwi'n teimlo. Dech, braidd. Wel, Thomas, llongyfarchiadau ti, pam bod y ffesant yma mor bwysig i ti yma? O'r un cynta dwi erioed gael. Erioed?
Ac ers pryd wyt ti wedi bod yn Saethu? Faint i doed di wan? 10. Dwi wedi bod yn Saethu ers rhyw 2 flynedd. Reit da. A sut siwt ydi hwn o ti'n teimlo? Da. Ia. O dda heddiw, beth bynnag di. Be wneud i fo Pheasant ma wan? Fita fo. Dyna'r beth gallai wneud yn de. Diolch o'r chedau ti. Diolch. Bobl o'r ardal gyfago sy'n dod ma i fwynhau'r Saethu'n benna, a maen nhw'n dod o gefndiroedd amrywiol iawn. Dwi wedi clywed gan y deryn bach, mae paramedig gyda chi yn ystod y dydd. Oes na alw wedi bod ar eich sgiliau chi ar siwt rioed? Ges i'n hi fy hun yn tagu unwaith ar di bita rhyw bwyd a di bita fe rhy sydyn lle. So rai fi wneud yr Heinlich manwfer â ni hi. O ti'n rhan o'r syndicate wrth gwrs? Yn dwi ers blynyddoedd dwi'n ma'n Saethu mas blynyddoedd lawer o'n. Ac wyt ti'n un o'r bobl yma sy'n credu yn ochr gadw'r ieithol Saethu? Oedden ni gweld wan dros yr gia caled ma da ni wan, yr hopers lle di wneud y bwyd allan i'r adar, o bob math o adar gwyllt hefyd eblaw y Ffesantod wrth gwrs yn bita honyn nhw ac yn cael eu cynnal drwy'r tywydd garw yma. Wel, erbyn hyn, da ni wedi gadael y gynna ac ymuno fo'r werin datws neu'r beaters fel maen nhw'n cael eu galw'n gyffredin. Does gennau'n cig, ond mae gennau ffon. Felly, ffwr â ni to ffordd ni ar hys. Faint o sŵn sy'n angen i wneud, Rhys? O, eisiau gwneud dipyn oes. A ryw, fel wyt ti'n greu fanna wan, ia, ha yma. Ie. Neu ryw brrrr, felly. Ie. Pa fydda i'n heldefa, fydda i'n mynd ryw hwy. Di hwnna help? Yndi, dw. Bod dim yn help. Pawb o'i stael? Yndi. Nech di, ie? Pwy ddod o yn job hawdd? Felly dyna ni, un betrisen, un cyfflogyn a 10 o Ffesantod. Ches i'n byd o dim syndod o hynny am hwn i, ond dwi wedi cael diwrnod wrth y modd a dwi'n falch iawn fod yr rhan fwyaf o bobl yn mynd ar rhywbeth a draifo nhw i swpar.